5 milltir lan ar afon o Genarth, mae eglwys Llandyfriog. Ar un adeg, roedd setlo dadl trwy frwydro gyda chleddyf neu yn eitha cyffredin. Mae cofnod o leia 1000 o ornesta fel hyn yn Ynysoedd Prydain, ac mae olion un o'r rhai ddisgynnodd yn gorwedd yn yr eglwys hon. Dyma fedd Thomas Heslop o India'r Gorllewin. Yn 1814, fe oedd y dyn olaf i farw mewn gornest neu duel yng Nghymru. Oedd y cweryl rhwng Thomas Heslop a John Beynon, cyfreithiwr lleol. Ar ôl diwrnod y hela a chwbl o peints lawr yr Old Salutation yn Adpar, ath pethau o ddrwg i waith. 2 ddiwrnod yn ddiweddarach, ar Fedi'r 10fed, nath y 2 gwrdd yn y cae yma. 10 cam o'n i fod i gymryd cyn troi a seithi. Ond 5 cam gymerodd John Beynon. Troiodd, taniodd i fe syrthiodd Thomas Heslop yn farw yn y fan ar lle. A na'r tro olaf i'r fath ornes gael ei hymladd yng Nghymru. Dirwy yn unig gafodd John Beynon, ond doedd dim croeso iddo fe ymro Emlyn wedi hynny. Ffoi nath e i America, cyn diflannu oddi ar y map. Ond Thomas Heslop, mae pobl yr ardal yn dal i gofio fe. Nag yr enillwyr sy'n cael sgwennu'r llyfrau hanes bob tro.